sonĝo. Manuel Borges dos Santos. Mi sonĝis, ke la teron mi forlasis kaj fluge iris al la blua sfero. Kiel belega estas la etero, la mondon de koloroj mi trapasis. Ĉe la majesta paradiza pordo ridete frapis mi kun emocio, kaj Sankta Petro venis tuj al mi, por ke ni kantu ion sen disturbo. Kaj, kvazaŭ murmurante ardan preĝon, mi tuj demandis al li: Ho, Jesuo amanto, amiko de la reĝo, ĉu vi parolas ankaŭ en Esperanto? Ĉar nur en tiu lingvo mi kapablas paroli kaj esprimi sonorecon. Se ankoraŭ ne, donu al mi permeson instrui en ĉielo, se vi afablas. Ridetante pro la ardo de la apelo, li tuj respondis al mi: Esperanto, jen lingvo por parolo kaj kanto, uzata kaj amata en la tuta ĉielo. Preskaŭ mi falis antaŭ la surprizo, kaj mi vekiĝis tuj jam sur la tero, ĝuste kiam la hejlo de la espero